Yn enw i yw Arlene Ambrose, a dwi'n athrawes yn y dosbarth meithrin yn Ysgol Nantgaredig. Dwi newydd gorffen y radd o 3 flynedd yn y cwrs Flexi. I fi, bydden ni ddim wedi gallu ennill y radd heblaw bod fi'n gallu wneud y radd yn ystod y nos a'r penwythnosau. Yn yn farn i, bydden ni'n gweud cryfderau'r cwrs yw bod fi'n gallu gweithio llawn amser a mynd a cynnal y cwrs yn y nos, a'r nosweithau yn yr wythnos ac a'r penwythnosau. Mae'r cwrs wedi datblygu fi yn ystod y 3 blynedd, bod fi'n gallu deall plant ifanc sy'n cael ei geni lan i 7 oed, deall nhw'n ddyfnach a deall y cyfnod sylfaen, deall sut mae plentyn yn datblygu a hefyd sut maen nhw'n meddwl. Rwy'n teimlo bod fi wedi elwa o wneud y cwrs trwy magu hyder i siarad yn gyhoeddus, achos bod e'n rhan o'n rôl i o fewn y dosbarth, a hefyd dwi wedi creu llawer o ffrindiau newydd yn ystod y 2 blynedd diwethaf.